السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d suytma, مرحبا بكم في مدينة أمستردام. وقناة ريف بلوس ترحب بكم في مدينة أمستردام. Aqc-akum teswa nhar-a, in ca Llah, ij umcan di Dam, qqan-as Marna Plaza. Lmuhim, aytma, tebɛan-aɣ, in ca Llah. Akum tkemmer, in ca Llah, tṣawar marra. Binnisba i nhar-a, aqa-aneɣ di ij umcan qqan-as Dam, amci nniɣ, القصر الملكي di madina Amsterdam. Wallah, aytma, ugar dakinna. Akum teswa ci ḥaja, imucan i daniti di centre Amsterdam, bac akum tmer ci ḥaja, damat Hulanda, bac tga. Binnisba ɣar rxu daniti, tiḥuna marra bellɛent, ɣas niti lḥajr ṣṣiḥḥi. Qlil i yarẓmen, ma ixeṣṣ ad tesɣeḍ ca n lqahwa, niɣ ca n bukadyu, marka n leḥwayej, da arẓmen tiḥuna-nnes. Walakin ci ḥaja nneɣni, am shopping center daniti Marna Plaza, ibelleɛ. Wa ggad aytma-tneɣ, in ca Llah, bac akum tmer marra, in ca Llah, ssaḥat Dam, ad texẓam days mamec tga. Ackum nawi ci ḥaja, ɣir ad tẓam mamec tɛic daniti ci ḥaja d umcan-a. Bac nawi ẓarem aytma-tneɣ, ixwa rḥal. Ixwa rḥal, bizi bnadem ɣas mani ɣar iraḥ. Mec arẓment tiḥuna-nni, taf, OK. Bqa muckil manaya ijja iwdan tɣiman di tudrin-nsen aṭas. Ggad aytma-tneɣ iɛizzen, ana ḥay ssaḥa n Dam. Biḍḍebṭ aqa-aneɣ lqaṣr lmalaki. Ad t-ic Sidi Ṛebbi. Xi Racid, tɣawem di Madame Tussauds? Tessnem Madame Tussauds? Wah, wah, wah. Aqc-inat Madame Tussauds. Daniti marra ɣinat tamatil, lmacahir. Amecnaw Messi, amecnaw Jennifer Lopez, amecnaw, marra ǧǧan lmacahir di lɛalam, teggen-as tamatil-nsen lmutḥaf manayni. Aytma suytma, qaṣr lmalaki, rxu ḥaliyan, aqa-aneɣ di Dam. Uca, ana ḥa in ca Llah, akum nmer, ma ca Llah, cḥal i tban. Racid. Min daniti nhar di umcan-a, idban aṭas, iwdan teɛjib-asen ad iraren akid-sen, ticen-asen rɛaref bac ad ččen cwayt, ttṣewwaren akid-sen. Texẓam manaya aytma. Een beetje dansen, kom op. Een beetje dansen, kom op. Eén, twee, drie. Een beetje dansen, kom op. Je kan niet dansen? Yes, bravo. Yallah aytma. Aqc znuziɣ idban baṭer. Yallah, rxa lillah. Texsed ad texẓam marra manaya. Yallah aytma. Muhim, qqim akid-neɣ in ca Llah bac nkemmel vidéo-nneɣ ar aneggar. بارك الله فيكم. Aytma suytma, مرحبا بكم من جديد. حاليا نتوجد di Centraal Station, tsemma المحطة المركزية n Amsterdam. Aqc akum teswa ci ḥaja, imucan i ɣaneɣ daniti. Aqc aytma-tneɣ iɛizzen. مرحبا بكم ɣaneɣ daniti. المحطة المركزية n Amsterdam. Amecnaw ẓarem mamec iga lǧaw ɣaneɣ. المحطة المركزية. مرحبا بكم aytmatneɣ iɛizzen. Tmenniɣ إن شاء الله tdeɛmem xay Hani, ggem like, carkem akides. Qqimem akideɣ aytmatneɣ. Acku mi awi ɣa ijjen umcan mani ttaḥen iɣaruba, musafirin ttarran di rwesṭ n waman. بالنسبة rxu ɣaneɣ, mecna wi kum nniɣ qber, الحجر الصحي, aqc belɛen. Normalement mecna ɣa itiri iɛemma aytmatneɣ iɛizzen. Acku kum teswa ci ḥaja marra amcan-a. Aytmatneɣ iɛizzen, qqimem akideɣ إن شاء الله bac ad المزيد. شكرا لكم جميعا، وبعد قليل إن شاء الله برحمة الله. Aytma suytma, مرحبا بكم من جديد. Aqa-neɣ daytigi di centre Amsterdam. Ad ijj uɣarabu ad aneɣ-yawi ijjen ضفة أخرى من جهة أمستردام. Qqimem akideɣ aytmatneɣ iɛizzen. Aɣarabu-ya baṭer. Qqimem aytmatneɣ iɛizzen, ad tẓarem lmanaḍir i ɣaneɣ daytigi. Mecna tẓarem aytmatneɣ iɛizzen. Aqc nara ci ḥaja nẓa. ولكن معليش. Kulci ad iɛda. Aytma suytma, aqa-neɣ daytigi deg uɣarabu baṭer i ikettin ضفة أخرى من جهة أمستردام، تسمى بالنورد أمستردام. Mecna tẓarem kenniw diha, aqc iggwa ad izzenz zaysen. Iketti-d lmusafirin. Baṭer aytma. Mxelleṣ zi ميزانية الدولة. Txeẓrem cḥal iɛemma. Tẓarem aytma-inu iɛizzen. Tẓarem dayes, iɛemma s lmusafirin, iketti ddarajat nnariya, iketti bacliṭat. Inni ixsen ad zwaren zi ضفة أخرى من جهة أمستردام نورد إلى أمستردام سنتروم. Aqc aytma ɣ ijjen umcan, منظر جميل جدا جدا. الحمد لله, aqc iccaḍ unẓar nhar-a. Aqc aytma-inu iɛizzen, ijj uɣarabu nniḍen itas-d s sserɛet, iks-d container. Qqimem akideɣ aytma iɛizzen, ad nẓer من بعد المشاهدة melmi ɣa yetḥerrek uɣarabu-ya. Aqc ibda yetḥerrek aytma-inu iɛizzen. Ad tẓarem mec iga. D iwdan i ɣaneɣ daytigi, iwdan akideɣ aytma. Aqc ijjen uɣarabu iks-d sserɛet, itawi ca umcan. Aqc ibda yetḥerrek aytma-inu iɛizzen. Ibda yetḥerrek. tḥerrak cwi cwi, tira tiɣurawin, bac ad s-yeɛder abrid-nnes, ad izwar umca nneɣni. Amec nna ur iqqar matalan, mamec ǧǧin awenni izwan aman. Xeccni zwaɣ aman rxu. Ijj taqabet. Amsterdam Toren. Film. Ay. منظر خلاب. Aqecc wenni aytmatneɣ ɣa d-yaɣ. Wayenti ɣa d-yas, ad ibedd, netta wenni ɣa d-itḥerrek. Aytmatneɣ iɛizzen. Qqim akid-neɣ tar uggar. Ɛla iwweḍ bac ad istasyuni. Mecnaw bdan tqarab d aytmatneɣ iɛizzen. Bac ad issawa, ad yaweḍ, ad issawa amcan-a, uca ɛeddan iwḍen marra. Qqim aytmatneɣ iɛizzen ad teẓrem mamec yegga. Qqim aytmatneɣ iɛizzen. Ca xzem akin mamec ɣa yeffɣen iwḍen marra. Kulci marra deffur. Ṣbeḥ aytmatneɣ. Ddunit aytmatneɣ, lmuhim, tmenniɣ in ca Allah tirim marra mliḥ. In ca Allah ussan-nwen marra ṣebḥen. Ij lmenḍer ɛajib jiddan, sayti. Mamec txeẓẓa umcan nneɣni, Centrum Amsterdam, sayti المحطة المركزية من مدينة أمستردام. Cukran aytmatneɣ iɛizzen. Tmenniɣ in ca Allah ad kum-iɛjeb vidéo-ya. وإلى اللقاء إن شاء الله بحول الله مرة أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ, ij n tewṣiya in ca Allah, wa tettum ca like, مشاركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.